Rèng-orèng lambâ' makè rat-malarat latèn. Orèng lambâ' nèka mon aghâbây ana' palèng sakonè' pètto'. Bu-ongghuwân sè biyasa sanga'. Mala mon sè bâk leppè', aghâbây ana' sampè' 12, 14. Sè ngonjhâng kaulâ nèka kèyaè andi' pondhuk, asalaman bi' kaulâ pas ana'na èpatao. "Nèka pottra kaulâ, Kèyaè, sambungngaghi du'a." Kaulâ atanya, "Nomer saponapa nèka kènto, Kèyaè?" "Lo, ghânèka kaulâ sè ta' apal." Boh. Ma' bisa ta' apal ka pottrana, bânnya' ghâllu. "Kèn-kèn sanapa pottrana panjhennengngan?" "23, Kèyaè." Karna orèng lambâ' nèka ta' nyapo' KB, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'da. Sè molja para ulama, para kèyaè, pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, hadirin hadirat, kong-langkong tuan rumah sekeluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhingèn taon 65, è masarakat nèka nyarèya compo' ghedhung nga' nèka nè malarat. Dhingèn nèka compo' rata-rata tabing è bâbâ ta' èsemmèn. Kèng orèng lambâ' makè rat-malarat latèn. Orèng lambâ' nèka mon aghâbây ana' palèng sakonè' pètto'. Bu-ongghuwân sè biyasa sanga'. Mala mon sè bâk leppè', aghâbây ana' sampè' 12, 14. Bilâna kaulâ konjhângan Lomaèr Bhângkalan, Lomaèr Kodhâjâ. Mala sè ajemput kaulâ nèka kabhâr rèng kanto asli. Alumni Sidogiri, tugas kassa', pas abinè kassa'. Kecamatan Tomang nyang, Konang. Sè ngonjhâng kaulâ nèka kèyaè andi' pondhuk. Asalaman bi' kaulâ pas ana'na èpatao. "Nèka pottra kaulâ, Kèyaè, sambungngaghi du'a." Kaulâ atanya, "Nomer saponapa nèka kènto, Kèyaè?" "Lo, ghânèka kaulâ sè ta' apal." Boh. Ma' bisa ta' apal ka pottrana, bânnya' ghâllu. "Kèn-kèn sanapa pottrana panjhennengngan?" "23, Kèyaè." Nyapo' orèng lambâ'. Karna orèng lambâ' nèka ta' nyapo' KB, Pak. Dhingèn nèka tadâ' listrik, dhingèn nèka tadâ' TV. Dhâddhi orèng lambâ' rè cong ta' andi' hiburan sakalè, mangkana ta' manglo, marè magrib langsung la berangkat aghâbây ana' dhân. Bâjâ la tadâ' sè èkalakowa polè. Ila karo jârèya malolo sè pal-pal-palaghi. Bâdâ emma' orèng lambâ' marè magrib, entara kalowar ta' bângal, tadâ' listrik. Entara kalowar, jhâ' atanya sepeda motor, sepeda engkol tadâ'. Entara kalowar, adâ' embung aspal. Makè andi' pèssè, lem-malem entara mellè bakso, adâ' rèng juwâl bakso. Apa polè pas atanya Indomaret. Dhâddhi marè magrib saarèn sampè' sobbhu, la tobu' mangkat rèng lambâ' adâ' sè tèdungan sèyang. Marè maghrib sampè' sobbhu. Aro dhâng-kadhâng mancal sampè' tello kalè, deh. Kèng orèng lambâ' rèya makè rat-malarat, ana'na bânnya', pèlak ka rèng kobhur. Jhâ' mon malem Jum'at arebbhâ. Arebbhâ kabbhi èaterraghi ka bhâlâ tatangghâ, ghânjhârânna kèrèmmaghi ka ahli kobhur. Mala mon malem Jum'at Manis arasol kabbhi. Dhâddhi kèyaè lambâ' rè mon la malem Jum'at Manis, yang-sèyang ro bu' nyaè ènte' bâgiyâ tana karo aghâbây kowa. Bhuju' tatangghâ arasol kabbhi. Ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka ahli kobhur. Mala tadâ' listrik mon malem Jum'at, èsoleddhâ marcop. Èbâca sorat Yasin. "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Arè tang sowara sè nomer empa'. Mon sè nomer sèttong ghi' èpakalowara molotan. Pas tèngalèn orèng lambâ' karna pèlak ka ahli kobhur, orèng lambâ' makè rat-malarat odi'na barokah. Omor 60 taon adâ' rèng andi' panyakèt lambâ'. Panyakèt orèng lambâ' nèka alami, kè' bâto', kè' cèthak, kè' tabu', kè' tengnga. Tambhân ghâmpang. Bâto'an ta' osa mellè obhât. La karè tonjhu' rècang paghi ka kapor, èpalangaghi. Bârâs. Bâro. Orèng lambâ' sakè' cèthak ta' osa mellè Oskadon, la dâi rè cèthot, deh. Bârâs. Sakè' tabu' ta' osa sang-posang sè mellèya Intrustop, lantar ka ghâr-paghâr nyarè kasembu'ân. Ètalèyaghi ka tabu' la ngajrudut kentot. Mala orèng lambâ' tepakpak, soko loka angap, jhâ' ta' osa sang-posang entar ka dokter, lantar ka budina kandhâng, cèlèttaghi ka cèlattong. Bârâs. Barokah polana pèlak ka ahli. Orèng lambâ' makè rat-malarat ana'na bânnya' karna barokah, adâ' rèng andi' otang. È dimma lambâ' bâdâ orèng ru-teburu dâri otang? Tadâ'. Adâ' orèng bat-ngebrat alako ka Malaysia, ka Saudi, pabâli ka Kalimantan, tadâ'. Iyâ la ana' bi' sè binè' èlatènè kellon. Bisa rèya mangakanè ana', bisa masakola ana', mamondhuk ana', bisa makabin ana'. Barokah. Polana segghut enga' ka ahli. Mangkèn roma tabing para' tadâ' èsulap dhâddhi potongan Spanyol kabbhi. Listrik nyaman mettè'. Orèng mangkèn dâlmos mon aghâbây ana' palèng bânnya' tello'. Arapa ta' kèbhâr bi' nyongngo' sinetron? Tapè roma pan-mapan listrik nyaman mettè', mon malem Jum'at adâ' rèng arebbhâ. Malem Jum'at adâ' rèng arebbhâ. Dâlmos ta' dâlmos? Malem Jum'at Manès adâ' rèng arasol. Engko' marè ngoddhi kalaka malem Jum'at Manès, yang-sèyang rèng binè' ta' èbâghiyâ tana' tolos lompo. Sèttonga nyarè rèng arasol tadâ'. Dâlmos ta' dâlmos? Malem Jum'at adâ' rèng maca Yasin, padahal listrik nyaman mettè'. Ding la malem Jum'at molaè dimma ajâna polong sampè' ka kompoyya, neng è adâ'na TV adâ' ènte' bherritana Ayu Ting Ting. Akhèrra karna orèng mangkèn ta' pèlak ka ahli kobhur, odi'na ta' barokah. Orèng mangkèn omor 40 taon saanyama panyakèt ondur dâteng. Omor 60 taon la yap-sèyap sè berangkadhâ ka Sukabumi. Bâjâ ghellâ', arè engko' ngabâssaghi adâ' rè lèlo-tèlo rè. Arè la bânnya' sè para', arè mowan la bâdâ'ân sè acom rè. Mon engko', alhamdulillah, mon omong matè pajhât ghi' ta' kabhuru sakalè. Apa iyâ enjâ', arè pola akhir dâjâ rè berangkat kadâ' lan-jhâlân. Kor jhâ' lok-cèlokan engko', engko' urusan ghi' bânnya'. Apa iyâ enjâ', mon ta' èpaènga' dhâggi' teppa' ètar-cèntar bi' malaèkat pas ngambât engko' jhâ' aghâjâ'. Aghâjâ' laènna bhâi. Bâ, orèng lambâ' jhâng-lanjhâng omor 70 taon ka attas. Orèng mangkèn omor 60 la pa' jhâng-ajhâ. Mangkèn orèng makè èabâssaghi di luar pan-mapan compo', ana' neng tello', listrik nyaman mettè', sepeda motor palèng enten dhi' duwâ', tapè sanyama otang bhâlbhul. Bârâ' tèmor dâjâ lao', ebbhâng apa rèng mangkèn sè ta' taowa, molaè bank bulânan sampè' ka bank oser. Jhâ' rèng jhâng-ajhâ mellè sepeda ro ollè ngredit. Iyâ, ontongnga pèla ka bank, pas bâdâ kreditan, jhâ' nontal pos ta' sepedaan. Mangkana sepeda rè mon kreditan, dhing ètompa' mamadul, pas monyè kredit, dit, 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 dit. Ijâ pajhât kreditan. Dhing kreditan apa na PPKB tadâ'. Èpaghâdhi. Kaèlangan bâro. La tuan rumah rè mangkèn topan pèlak. Ngèkholèn nyèbu arè'èn almarhumah Musliha. Èbâdâ'aghi pangajiân, arepanèpon barokana pangajiân malem mangkèn mandhâr almarhumah Musliha rè kobhurrâ la kabânjirna rahmat sareng pangaporana Allah. Moghâ-moghâ kobhurrâ la èbângona dhâddhi kebbhun sowarghâ. Allahumma. La marèn pangajiân odi' mon terro nyamana. Pacakang ngèkholè bângaseppo, jhâ' adhânte' andi' parlo. Mon bângaseppo sè èkèrèmana ghânjhârân adhânte' andi' parlo, èpakowanè sèrè sè te'-dhânte'an, Pak. Jhâ' rèng-orèng ngèkhol ta' kodhu andi' parlo nga' rèya. Lagghu' kol 7 andi' tamoy tello'an, èmakalowaraghhi bidhâng kopi, pas sampèyan anèyat kopi tello gellas, èsaghâbây sadhâka ka tamoy, ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka ahli kobhur. Dâpa', ghâmpang ta' ghâmpang? Iyâ, coma ta' osa la-bâlâ ka tamoyya. Iyâ, enjâ' dhâggi' pajhur-majhujhur, ngèrèng patamattaghi kopin, polana kaulâ niyat ngèkholèn orèng 24. Mon ta' dhâddhi dunia dalam berita, yâ. Tamoy molè entara lako, niyat ibadah nyarè nafkana ana' bân bhâlâ, ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka ahli kobhur, dâpa'. Ghul-agghul ngèkholè du kalo, sam. Palèman dhâri lako, andi' rè-karèn pèssè 5.000. Pèssè 5.000 rè makè èkatabungnga la ta' kèra soghi. Amit, arè tang pèssè dhibi', engko' ngèbâdhi bengkor, yâ. Bâdâ rè-karèn obâng 5.000, katemmo bi' embu' towa. "Bu', yâ, Bu', tang sadhâka, engko' niyat ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka ahli kobhur." Dâpa', 5.000 bisa ngèkholèn. Dâpa' ka compo' asolat dhuhur. Marè asolat dhuhur akèrèm Fatihah, akèrèm bâcaan Qulhu, surat Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas tello kalèyan. Niyat èkèrèmmaghi ka ahli kobhur. Bânjir, pon, Pak, ahli kobhur bi' ghânjhârân. Mala dhâri ghâmpangnga, orèng lakè' ngaghâ' sarèna bi' sè binè' arokan padâna matè'èn rèng kapèr. Pas sampèyan aniyat, "Ya Allah, kaulâ sarèna bi' rèng binè' niyat ibadah ka ajunan, ghânjhârânna kèrèmmaghi ka bângaseppo sè bâdâ è kobhur." Dâpa'. Dâpa'. Bâjâ la-ghellâ' engko' kèyaè. Dhu tarèng ghâmpangan polè. Ngèkhola bângaseppo nyambelli ajâm, ta' andi' ajâm, yâ karè malebbhu sè binè'. Arèya ompama èamallaghi marèn molaè pangajiân, cè' ghâmpang. Karè to'-koto' ka sè binè'. Rembhâghâ kè satar, cè' nyaman, lè'. Arè jhâm ghi' kol 1. Dâremma ghâllu jâ-kajâ mon ngèkholèn tang bângaseppo. Dhâggi' ra'-para' sèyang rowa bângaseppona kakè. Apa bângaseppon sè binè' bi' sè lakè' padâ mèlo, sala ghi' merrè du kalè, Pak. Mojhâlâ ghellâ', to. Bâtanya ka na'-kana' santrè sè onèng ngajhi kètab Fathul Mu'in, è kassa' bâdâ katerrangan, mon. "Yanbaghi lil insani an yaj'ala sawaba amalihi wa sholatihi ila ghairihi wa yasiluhu." Lakar èanjurraghi ka rèng temporan rèya kaangghuy madâpa' ghânjhârân amal ibâdâna bân amal sholatta ila ghairihi, ka orèng laèn, bhâghus sè ghi' odi' kong-langkong sè sobung omor, wa yasiluhu, dâpa' rè. Arè akidana orèng NU rè. Ghâmpang ta' ghâmpang? La, dhing la sampèyan cakang ngaghâli bângaseppo, pas rassa'aghi odi' dâ-budi. Insyaallah barokah. Allahumma. La, sè nomer duwâ', pangajiân mangkèn nèka maènga' kaulâ sampèyan. Jhâ' yèn kaulâ sampèyan dâ-budi nèka karna jelas matè, mèlan marè pangajiân jhâ' karo pènter arabât lako. Ayo è sampèng pènter arabât lako, papènter nyarè sangona kong-langkong seppo-seppo rèya. Orèng rè molaè towa odi' tengngè temporan adântè' apa, adântè' apa, adântè' apa. Adântè' apa? Orèng rè molaè po-seppo nyalona DPR, sala ta' èpèlè, èbelauti. La towa ghillu. Makè masanga foto, fotona la ta' kèra mapan, ano fotona ghellâ' bi' orèng tanggu nangès. Orèng molaè po-seppo nyalona patèngghi, la ta' kèra èpèlè, meddhâk malèng, la ta' kèra kowat. Abinèya polè, ya karo tong-potong è tengnga. Nora bal-balan ta' tao nèmpak. Adaftar dhâddhi artis, sowarana belo. Dâmma mon ta' dhuli abâli ka Allah. Mangkèn nèka marèngès sala cè' bânnya'na orèng matè mendadak, sè bânnya' èara bi' malaèkat maot bâgiyân sè po-lempo. Sènga' sè po-lempo rè jhâ' nya'-bânnya' ghuli la. Abâ' engko' rè saarè apaseng ko' adièt. Tako' ètemmo bi' malaèkat. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr, lawak sè anyama Jojon è Jakarta matè po-lempo. Sèra sè ta' onèng Taufik Kemas, lakèna Megawati, matè po-lempo, nyabâna èrampok è Singapura bi' malaèkat. Sèra sè ta' onèng Ustadz Jeffrey, ngodâ omor neng 40 taon, matè hat-sehat po-lempo, nyabâna èrampok è tengnga jhâlân malaèkat ta' tako'. Apa polè pas karo golona kakè mon tepes-kepessaghi, ya. Lah, mompong ghi' bârâs, ayo dhuli abâli ka Ghustè. Polana kaulâ ngèdhing kabhâr, dâ' budi nèka, Bu, bhâkal bâdâ'â bellâsân ghunong sè siap leddhu'. Allah ngabâsaghi manossa nèka la ta' omes. Arapa imanna bânnya' ancor. Ma' ètemmo, taon 2012 sè tapongkor, sataon neng Indonesia nèka polisi nemmo bayi èpatè'èn, èbuwâng è man-dimman, aro bânnya'na 3.400 bayi. Nandhâ'aghi jhâ' iman ancor. Sè mowangan bayi rè rèng lakè' apa rèng binè'? Iyâ, golona kakè, sara pajhât golona kakè rè. Kakè polè jhâ' ghellâ' golona kakè rè, ya. Mon orèng lakè' tadâ' sè mowangan bayi, jhâ' pajhât la tang kanca, ya. Bu, orèng binè' rè mon ta' èlè-bâlè kadhung alarat sara, Pak. Kèdingngaghi, rè, Kè. Jhâ' la tao salebbâr rè angghuy rèng lakè', èangghuy bi' golona kakè. Sara pajhât. Mon rèng lakè' kan tadâ' sè arokan. Artèna mon rèng lakè' ta' bângal nèro pakèyanna rèng binè', mon rèng binè' bângal, Pak, nèro pakèyanna rèng lakè'. Sara golona kakè rè, sara. Kakè polè budi sè aghâjâ'. Golona kakè polè. Jhâ' rèng la tao calana rè angghuy rèng lakè', ma' èangghuy bi' kakè tè. Mon rèng lakè' kan tadâ' salondresan. Sarong arè sapa? Sabâdâna orèng tao, mon sarong arè angghuy rèng lakè', apokpak èangghuy bi' ghulâna kakè. Mon rèng lakè' kan tadâ' sè asampèran. Iyâ bâdâ kèya rèng lakè' asampèran, polana teppa'na dhâddhi kamantan. Asampèran èpanyongkèl kerrès, padahal sè nyoddhuwâ sè èbâbân kerrès. Kakè jhâ' omah tao, kakè nè'-kènè', kakè. Lah, sè nomer duwâ', jhâ' èpangghi iman keropos, sajân bânnya' orèng abângon masjid, dhing la masjid marè sè ongghâ'â tadâ'. Tadâ'. Abu, mon ghi' abângon masjid, makè rèng binè' nyol-manganyol noro' narè amal. Dhing la masjid marè sè ongghâ'â tadâ', arè Allah duka. Kaulâ bângal ngoca' nganèka polana èkalaka. Alhamdulillah, tèngkan kaulâ ngèdhing kabhâr è temporanè can rang-korang, setiap bâkto sè anyama masjid, sè ajamaah pol dâlâ-ghili kalowar. Dâri bânnya'na è lowar, è dâlem tadâ' sakalè. Akhèrra ghunong sè èpaleddhu' kaadâ' bi' Allah, Merapi è Jogja. Anapa ma' Merapi? Karna è bâbâna Ghunong Merapi nèka radius berapa kilo bâdâ masjid nè'-kènè' pernah bersè. Tapè sayang, adâ' sè ongghâ sakalè. Sè ongghâ ka masjid pas karo èkadhibi'in ta' marè jân. Allah duka Merapi paleddhu'. Aèbuwân manossa matè ghârreng, persis enga' satè pangghâng. Engko' sè nèser Pa' Marijan noro' tompes. Padahal Pa' Marijan nèka andi' semboyan, "Roso, tompes bi' soroson." Sè nomer duwâ', Ghunong Leddhu' rè Sinabung è Sumatra. Sè nomer tello', Ghunong Kellut è Kediri. È sekitar ghunong nèka bânnya' masjid, tapè seppè. Lho, mangkèn sè èkabâtèrraghi Bromo è Probolinggo, arè andi' kakè engko' ta' pong-ngampong. Sè nomer duwâ', Semeru è Majâng, arè tang andi' ta' èpong-ampongngaghi ka kakè. Abhâjâ'-aghâjâ' padâ andi' jimat mandi. Sè nomer tello', Gunung Raung è Banyuwangi, sè èkabâtèrraghi. Sè nomer empa', Gunung Kawah Ijen è Bondowoso. Mon nèka sampè' terjadi aghâlubuk abhâreng, sè èkanèser na' poto sè arè ngremmet è ana'na sapa'an. Aduh, ma' ngremmet. Ma' nya'-bânnya'na ghâbây ana' jhâ' la tao bherrâs larang. Pas èsettorraghi dâ' emma kakè rè, tao? Sè èkanèser na' poto ghi' ta' tobuk rassana lemma' manès accèn, na' poto ghi' ta' pangalaman bârâ' tèmor dâjâ lao'. Mon pa'-bapa' è adâ', bu-ibu arè makè matèya mangkèn kaulâ èkhlas. Bisa ro sapa sampèyan laèr ngadâ' ghillu? Jhâ' sangkèng laèr ghellâ' tarèng ghi' nyoso. Duma' nyol-manganyol laèr kaadâ'. Sè èkanèser na' la kasempatan. Mondhut hikmah pangajiân malem mangkèn, dhuli abâli ka Allah. Mangkèn cè' bânnya'na orèng matè mendadak. Sampèyan onèng kabbhi kan berita TV, è bâkto pesawat Malaysia meluncur ke daratan Cina. Pesawat nèka, kapal nèka mowa' panumpang 230 orèng. È attas bâng-abâng kapal nèka èlang, sampè' mangkèn ta' ètemmo. Dhu mapan èrep dimma bi' malaèkat. Ghulâ sepeda motor èlang, èrep è kandhâng totobhâ sak lobâr. Arè kapal, to, kapal. 230 orèng matè ta' ètemmo kobhurrâ. Mon ghi' ta' atobhât, enga' napa nasibbhâ ka alam kobhur? Malaèkat ghi' ta' powas polana Malaysia nè bâk sombong. Èyara sè dukalèn. È bâkto pesawat Boeing Malaysia nèka bertolak dari Amsterdam, Belanda. Amsterdam rèya dâ' bârâ' dungga'. Terros dâ' bârâ'. Mon ta' dâlla katemmo bi' Amsterdam, lagghu' ganggu ajhâlân rè. È bâkto pesawat nèka bertolak dari Amsterdam, Belanda, meluncur dengan ketinggian 30.000 kaki, è attas negara Ukraina, bi' sakalompo' orèng di penjahat, di bâbâna tèmbak kapal. Bânnè karo èkennèng terbakar. Jhâ' atanya orèngnga, kapalla tal-talan nga' kerupuk. Sè anyama mayyit, subhanallah, cèthak alaèn bi' bâdânna. Tanang soko alaèn bi' bâdânna. Bânnya'an 298 orèng. Mon ghi' ta' atobhât, dâ' remma, jâ. Mon ghi' ta' nyampornaaghi ibadah. Mèlana marèn pangajiân kaulâ sampèyan ghi' andi' kasempadhân emmas, alako pacakang. Lakon sampèyan ta' kèra ngaterraghi ka kobhurân. Tapè sè bhâkal ngaterraghi ka kobhurân, iyâ, mon tèngkan saporana kaulâ èonjhâng u-jhâu, iyâ, dâlâ malem èdhântè' karo soro madhâpa' dhâbu. Iyâ, urusan marèn pangajiân sampèyan ta' toro' oca', engko' iyâ ta' kèra ngoros, jhâreng kakè bânnè tang ponakan. Abâ' engko' marè pangajiânna molè, towa haram molè engko'. Coma malar moghâ pangajiânna ka bâdâ'â manfaatta. Allahumma. Sè partama, ayo dhuliyana tobhât, pabânnya' maca istighfar, nyo'on sapora ka Ghustè. Iyâ, mon na'-kana' sè tengnga rè, makè la ta' atobhât, la ta' apa-apa mon kakè ta, yâ. Jhâ' ngè-sèrèngèyan kakè engko' kèyaè. Arè ta' andi' dhusa na'-kana' rè. Makè la ca'-kenca' iyâ dhân engko' lebur. Jhâ' ghi' ta' andi' dhusa. Kèng mon embun jhâ' ca'-kenca' iyâ dhân ini. Mon ta' èantem bi' bhutol lagi. Na'-kana' mon ngarè ta' andi' dhusa. Mangkana na'-kana' mon ta' andi' dhusa, mon jâgâ tèdung èsèyom, nyaman lo'-cèlo' manis. Kèng mon pa'-bapa' è adâ' rè mon jâgâ tèdung jhâ' sèyom. Abâ' sè nyèyom pampo kalènger. Na'-kana' mon ta' andi' dhusa. Jhâl sabâ' è attas mèja rè bengkangè. Kalambhina bukka'. Jhâ' kakè ma' lèmbek malolo paghellâ' tè. Mon bâdâ engko' apidato alèmbek, mon tao foto model kakè jâ. Mandhâr jâgâ polè kakè marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Na'-kana' mon ta' andi' dhusa, sabâ' è attas mèja, bengkangè. Kalambhina bukka', sarongnga bukka', iyâ bengkang, pas foto. Na'-kana' mon ta' andi' dhusa, èfoto abengkang, èfoto dhâdhimma bâ, lebur. Kèng mon sè è teras laorè jhâ' foto abengkang, rè. Mènta kiamat, Probolinggo kiamat. Arapa mon sè seppo lebbi ghât bi' la torè sè po-seppo atobhât. Nabbhi Adam rè man-nyaman bâdâ è sowarghâ. Èkaloppaè metthèk bân kaju khuldi duwâ'. Padahal bi' Allah èlarang, èpetthèk bi' Nabbhi Adam. Nèka Nabbhi Adam bi' Allah ta' èotang, langsung èosèr dâri sowarghâ. Keluar! Oh, karo dâ' iyâ la takerjhât. Jhâreng engko' sè ngoca' noro' takerjhât. Yan, orèng ngosèr kan kodhu kerras, Pak. Sè èosèr malè tako' dâ'. Jhâjhâl sampèyan mon abhânta kanan, "Keluar, keluar," kan dâ' iyâ. Mon pas bâdâ orèng ngosèr mes-malemmes, keluar. Sowarghâ rèya bânnè kennengnganna rèng alako dhusa. Iyâ ta' tako' Nabbhi Adam tanggu tèsi. Abu Allah keras, "Keluar! Surga bukan tempat orang berdosa." Jhâjhâl ghi'-ghighi'. Arè nabbhi, rè. Nabbhi, bânnè RT-na, rè. Bânnè kampongnga, rè. Metthèk bân kaju khuldi sè èlarang Allah èosèr. Sampèyan ghi' bâdâ è temporan, ta' atobhât entar ka sowarghâ, nyol-manganyol nyambi dhusa ghân 40 taon. Mon ta' bhât-sèbhâttaghi ro' jhâlân bi' malaèkat. Nabbhi Adam ta' cokop èosèr, èokom bi' Allah, èpèsa bi' Ibu Hawa. Bapa' Adam èsabâ' neng India, Ibu Hawa èsabâ' è Jeddah. È bâkto nèka nyara-nyaran orèng duwâ' rè pas èpèsa, enga' napa mellassa, Pak? Arè okomanna orèng malanggar. Iyâ, ontongnga Nabbhi Adam. Nabbhi Adam makè bâdâ neng India, jhâ' ta' toman makalowar nyanyèyan caya-caya. È dimma bâdâ Nabbhi Adam nyanyi cuk-kucuk tahe? Nabi Adam berangkat dari India, malampa jhâlân soko ta' sandalan. Sè tèdung jhâ' bâdâ Nabi Adam lèbât. Ma' ranyèng monyèn kèyaè, Nabi Adam rè tènggina 33 meter. Dinah ta' osa ngoca' aghu, jhâ' bânnè kakè rèya. Dhu ma' mo-komo sè ngoca' aghu. Bâ sampèyan mon entar ka Mekkah, dâpa' ka Madinah, ziarah ka Jabal Uhud. È bâbâna Ghunong Uhud è bâdâ kobhurrâ pamanna Ghustè Nabbhi. Insyaallah lanjhângnga dâri pentas nèka ghân ampèr, ghân katon. Arèya manusia sè odi' è periode Ghustè Kanjeng Nabbhi. Nabbhi Adam nè manusia pertama. Tèngghi 33 meter. Jhâlân polè la. È jhâreng jhâlânna Nabbhi on-laon santai enjoy. Mon orèng temporana jhâlân kan nga' rèya. Enga' rèng meddhâk malèng. Mon Nabbhi Adam santai enjoy. Kaulâ nerrangngaghi jhâlânna Nabbhi Adam nè mon sampè' totok sè marèya lagghu' sobbhu. Iyâ, arapa? Kèng dâ' iyâ malolo la. Iyâ, mayu wat-kowatan. Mon engko' apidato sampè' sobbhu, bi' tuan roma rè pas èberri'na berkat ngapa? Ghâllu ra ghâllu. Dhilè ta' jâ-rajâ ghâbây berkat carètana bi' kaulâ sensor. Èsingkat. Nabbhi Adam malampa, marèpat ta' pernah kerrèng, Pak, nangès. Sampè' sè kalowar nèka air mata darah, dârâ. Karna nangès ta' gung-tanggung, 200 taon. Padahal sè èlanggar coma du bighi. Pa'-bapa' rè lambâ' è bâkto ngajhi mosengngan, war-kalowara bârâmpa polo mèghi paon orèng sè èoroy. Jhâreng adâ' karèn dughân lambâ' bi' tellor. Apa santrè lambâ' rè saran bi' bâk buyu, Cong. Nabbhi Adam nangès 200 taon. Lèsan nèka ta' pernah kerrèng, yang selalu dilantunkan nyanyian tobat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sè ètarèma'a 200 taon. Ontong rèng temporan èpadhâddhi ommaddhâ Ghustè Nabbhi. Mon ommaddhâ Kanjeng Nabbhi rèng temporan alako dhusa mangkèn, atobhât mangkèn, kor atobhât ongghu, ta' osa dântè' 200 taon. Sakejjhâ' aghi', tobhâddhâ sampèyan ètarèma bi' Allah, katolaran moljâna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Mangkana sampèyan mon amolod, jhâ' rè-jhârrè. Kaulâ jhâ' onta ngèdhing kabhâr rèng temporan amolod, ngormat kalaèranna Ghustè. Dhu ma' tèghâ ongghâ ka masjid, pas karo nyambi ancak. Èssèna ghedhâng yu-biyu. Sè ètompangngaghi tebbhu, jhâmbhu, bhlimbhing, kadhungdhung, katès, Kanjeng Nabbhi lè' soro arojhâ'. Dâ' iyâ ron-toronna dâri masjid bisa ngennèng anggur bi' apel mèra. Kanjeng Nabbhi lè' kala' bâtè ghu-lagghu. Kakè jhâ' ghellâ' tako' teppa' kalakèn kakè rèya. Ma' bâdâ orèng amolod, bu-ibu rè pakaro nyambelli tellor. Dâ' iyâ rè tellor sèttong èyèrès dhâddhi bâllu'. Dhu ma' nemmo todhi' tèpès. Allah, kaulâ molodhân, wa, è Calter Madhurâ, wa. Pangajiân molaè Bhângkalan, Sampang, Pamekasan, sampè' Sumenep. Sala sèttong orèng sè ngonjhâng kaulâ amolod, amolod ngonjhâng bhâlâ tatangghâna 1.100 orèng. Iyâ, mon kakè jelas ngoca' aghu, jhâ' kakè ngonjhâng neng orèng 30. Sè anyama terop enga' nèka 20 set. Nyambelli sapè duwâ', nyambelli beddhus pètto'. Sè anyama wâ'-buwâ'ân nèka langsung mellè ka Sorbhâjâ, du pikep, du pikep, du pikep. Mon kakè ngan karo du kresek. Arè sè èghâbây der-gleder, Pak, èterop. Arè bânnè kertas, bânnè plastik. Acem-macem jhâjhân neng Indomaret bi' pèssè. Pèssè rè palèng kènè' 5.000. Allah, akhirnya kaulâ atanya ka engko', "Ci, sampèyan amolod nga' nèka ngabi' sanapa?" "Nèka anu, Kèyaè, na'-kana' teppa'na dâteng kabbhi dâri Bali, di Jakarta, di Sorbhâjâ, di Kalimantan, èpasèttong amolod oronan nèka, alhamdulillah, ngabi' 74 juta." 74 juta. Mon kakè kan karo 24.000, tè. Arè rèng amolod tegghes, Pak. No, bâdâ rèng amolod karo 24.000. Bâjâ sampèyan mon ghi'-ghighi' èmanan, èmanan ka bângaseppon sampèyan bi' ka Kanjeng Nabi. Ayo, mon ta' parcajâ. Sampèyan mon ngakolèn bângaseppon ngonjhâng bâlâ tatangghâ, èpangajhi. Aro salabâr ka depan mapan, bundhun mapan, bâddhân mapan, ghi' bundhu satanan. Abit capo' pa'-bapa' amolod polana nyambi talam, bi' sè binè' èsendhâl, la tako' taporop. Sara pajhât kakè rè sara. Bâjâ ngorman Kanjeng Nabi, sè tako' taporop. Ayo, atobhât. Sè marè atobhât, asolat. Ghi, Pak, ghi? Jhâjhâl mompong apolong, kaulâ terro onènga, sampèyan sè ghi' tatomana solat ngacung. Enjâ', engko' ta' lè'-bâlâ, haram ta' lè'-bâlâ. Alhamdulillah, tadâ' sè ngacung, berarti ghi' tao todus. Dinah la sè bâri'-bâri', sè dumalemmanna, dumalemmanna, sè penting marèn pangajiân. Matè, Pak, matè. Dâri pentingnga solat, orèng matè sangoè solat. Moso bâdâ dinna' rèng matè sangoè bakso? Yâ enjâ' pola bâka model è temporanè. Arapa rèng matè mè' sangoè solat? Dâri pentingnga la marè solat, perrokon, jhâ' atokaran. Bi' sapa bâ jhâ' atokaran? Orèngnga mon tobhâddhâ mapan, solatta mapan, ta' kèra bâdâ rèng samosowan. Ta' kèra bâdâ rèng atokaran. Ta' kèra bâdâ orèng ngara. Ta' kèra bâdâ orèng èrè. Ta' kèra bâdâ rèng dengghi. Sènga' arè marè pèlèyan presiden. Pola sampèyan mèlè Jokowi, Jokowi dhâddhi, ta' osa dhâk-maghendhâk ngoca'è ka sè mèlè Prabowo. Jokowi sè pèlè sampèyan makè la dhâddhi, la ta' kèra ghâr-jhâlânggârâ entar dâ'enna' anu apa. Sampèyan mèlè Prabowo pola ta' dhâddhi, ta' osa kè'-masakè', tako' sakè' ongghu. Maso' ka rumah sakit, war-kalowar nambu 4 juta. Engko' la segghut ngoca', sènga' pilkada, pilgub, pilpres, pilkades, pilkada, pilgub, pilpres, arèya ta' padâ bi' pil KB. Bâ' ongghuwân, mon pil KB rèya, mon pil KB mon èkaloppaè dhâddhi. Bâ' ongghuwân, mon pil KB mon èkaloppaè, mon èkaloppaè ta' ngènom, kèng mon pilkades, pilkada, pilgub, pilpres, jârèya mon la dhâddhi èkaloppa. Mara mon ta' parcajâ, sampèyan pèlèyan bupati, mungkin mèlè Bu Tantri. Pèlèyan gubernur mungkin mèlè Pa' Karwo. Dhing la marè pèlè, bâdâ Bu Tantri bi' Pa' Karwo lan-jhâlânan dâ'enna' bâdâ. Mon pajhât lan-jhâlânan dâ'enna' embung ghi mapan, ti. Jhâ' rowa embung dhul-bendhul nga' rowa. Aro mon bâdâ rèng sakè' kèbâ ka rumah sakit, yâ matè ro' jhâlân, la. Pas bâdâ rèng ngandung towa, rè embi' ro' jhâlân. Mangkana kaulâ segghut ngoca', pèlèyan kepala desa, pèlèyan bupati, pèlèyan gubernur, pèlèyan presiden, arèya kepentingan, tapè rokon bi' sakabbhiyânna manossa nèka kepentingan agama, kepentingan akhèrat, kepentingan odi' è dhunnya neng alam kobhur ngantos paghi' neng alam. Neng è dhunnya la èdilâ'aghi. Sampèyan mon rokon mapan bi' orèng, tatangghâ molong pao, ta' osa mènta èyaterrè. Tatangghâ molong terrong, ta' osa mènta èyaterrè. Apolè tatangghâ teppa'an molong cabbhi, kor cabbhi teppa'an modâ. Èyaterrè. Mon larang celleng. Congo' anggota bhâdhân. Anggota bhâdhân nè rokon. Sampèyan entar ka tegghâl soko tapalèco', kan soko sè sakè'. Karna bhâdhân nèka rokon, ècandhâk bi' tanang, èpècet. Ma' tanang sè mècet, jhâreng sè sakè' soko. Tarètan noro' sakè'. Mala è bâkto tapakpak lèsanna towat, "Innalillah." Mon santrè, mon orèng budhu laèn, "Adhu, Bu'!" Ma' lèsan sè atowat, jhâreng sè sakè' soko, tarètan noro' sakè'. Aèng mata aghili nangès, ta' la jhâu, jhâ' soko sè sakè' ma' mata sè nangès. Sampèyan sakè' ghighi, ta' osa soro dokter, èpèrèt bi' tanang. Lèsanna towat, "Ya Allah, ya Allah." Mon orèng budhu laèn, "Ya Allah, ya Allah." Jhâ' pantep pèlèng arè. Aèng mata aghili nangès, jhâreng ghighi sè sakè' ma' mata sè nangès. Mala soko duwâ' buru entar ka toko, mellè Oskadon OY. Kèng bâdâ kèya anggota bhâdhân sè ta' tarokon, sè bâdâ bâbân bujel, yâ. Abo, mon sè bâdâ bâbân bujel, yâ, pengko, bâlkot, tambeng, korang ajhâr. Soko tapalèco' laènna sakè' kabbhi, mon jhâ' nyorak ghu'-ongghu'ân. Jhâ' pantèt tèyang ara. È dimma tao noro' sakè', jhâ'? Abo orèng sakè' ghighi rè sara, mon parlo mok-ngamok, abo, mon sè bâbân bujel, yâ ngèddhât èdhung. Bhendher dhibi'. Orèng sè sakè' ghighi ngontal Oskadon. Karna Oskadon èontal tako' ta' lebbu èènomè. Lebbu. Allah, ngontal Oskadon tarèng cocok. Ghighi sè sakè' èlang sakè'. Karna ghighi la ta' sakè', toju' jhângka' dâ' tè ghârâsa, ngèddhâ tèdung. Mon nyamana tèdung, sè bâbân bujel jâgâ laonan, Pak. Apatrol. Dhu jhâreng ninja la tadâ'. Meller ta' meller? Mon laènna jâgâ abân tèdung, mon laènna tèdung, jâgâ. Mangkana bi' na'-kana' pondhuk pas ènyamaè olar ajaib. Ènyamaè olar ajaib, jârèya polana ngatèla' makè dâ' matana. Apa so nyalosso' makè teng-petteng. Yâ ngèdhing kresek-kresek jâ dâ' kopèngnga. Ko' sè ghetton lè' ma' èdhi apal-pal jâ dâ' gigit. Sala ghântheng makè dul-gundul. Olar aja. Bengko omong ngarè jâ la ghellâ', arè ilmu filsafat, yâ kan? Abengko sè nyarè dâpa' ka Sumenep, rè. Artèna sanèka, lè. Sakon-rokonanna masarakat è Temporan kadhâng bâdâ orèng andi' bâtek ngajiyâ. Bâdâ tatangghâna sakè', ta' tao nyapot, kan ta' noro' sakè'. Arè ilmu filsafat. Bâdâ tatangghâna kapatèyan, ta' tomana labât, kan ta' noro' duka, ta' noro' sossa. Bâdâ tatangghâna andi' parlo, ta' tomana bubu, kan ta' noro' bhunga. Bâdâ instruksi ditèngghin soro kerja bakti, ta' toman kalowar, kan ta' partisipasi. Lah, mon bâdâ temporan orèng ngajiyâ, berarti bâtekka ngajiyâ to, jhâ' ka kanca jiyâ, bahaya. Sè nomer duwâ', rokon nèka penting. Polana manossa bhâkal katemmo bi' apes, dhing la apes bhâkal bhuto ka orèng laèn. Sampèyan ngèdhing kabhârè temporan bâdâ orèng soghi, dhing la matè, mandi dhibi' bâdâ? Bâdâ? Apa iyâ enjâ' mon bâdâ dhuli buru. Aro nyaman den-daden. Bâ sampèyan ta' osa matè, mon bâdâ rèng temporan kè' tabu', ta' kèra rèng bessu' rè salonja' kaadâ', tarètan bi' bhâlâ tatang. Napa polè sampèyan kapatèyan, bâdâ rèng dung sopèt, cong, sè dâteng kaadâ', tatangghâ, sè dâteng kaadâ' tarètan bi' bhâlâ tatangghâ. Bânnè karo dâteng alonca' AC bersè, èngghi napa èngghi? Mon manossa odi' bisa ajhâlânnaghi program sèttong hablun minallah, pamapan hubungan bi' Allah, sè nomer duwâ' hablun minannas, pamapan hubungan bi' padâ manossana, insyaallah odi' bhâkal tekka hajat fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Allahumma. Kaulâ ongghâ ka Manyono, Ghuru. Aghântè sepeda motor, Pak. Motor ta' bisa. Cellep. Kasan kaulâ katha greges, katha bhâreng. Kèng bi' kaulâ entar dâ' enna' rè jâg-ajâg, Ghuru, mompong teppa'na laris. Abâ' engko' bulân pasar dâ' mon jhâ' nga'-nganga'an, yâ. Dhâddhi kaulâ ta' bisa nerrossaghi polè, mon sampèyan korang, jâg-ajâg ngonjhâng dhibi', ghi. Yâ enjâ' lè ta' lako ngampong malolo. Kèdhi molaè lambâ' pas karo ngala' ampongan malolo. Dhu jhâ' ngonjhâng ra lè sakalèyan, to. Bâjâlâ ghellâ' arèya ghâjâ, dhâggi' pataghu co-ngoco. Kalabân barokana pangajiân sadhâjâ, napa sè kahajat panjhennengngan mandhâr èkabhullaghi sareng Ghustè Allah. Amin, bisirril Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma tajawaz an ummati sayyidina Muhammad waj'alna min ummati sayyidina Muhammad, khususan ila ruhatil marhumah Musliha, ghafarallahu laha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ij'al qabraha raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin nar. Allahumma sallimna wa sallim ahlana wa sallim auladana wa sallim azwajana wa sallim dzurriyyatina min jami'i afatid dunya wa azabil akhirah. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil mu'minin. Allahumma ya Ghaniyyu ya Mughni ya Kafi ikfinal muhimmati min umurid dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah. Ya Rabbi ya Sami' du'ana, ya Rabbi ballighna nazuru. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma akhtim lana biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Korang lebbi mator nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.